So, Goatee, if yuh see a name pon Bola, a who fa? Fi yuh or fi mi? A must fi mi. Who else? So if mi name right pon Bola, yuh woulda eat it? I mean, pork bun, woulda name yuh from belch too. Name yuh from belch too? Of course. So then, Goatee, spell rat. R-A-T, rat. Alright. So pork bun, how rat spell now? A R-A-H-T. R-A-H-T? Yeah, man. No, sir. Yes. A R-I-G-H-T. Ask anybody how dat spell. R-A-H-T. R-A-H-T, my youth. My, yuh ever go to a so yuh sing spell, my youth? No, bredda, a nuh so yuh spell, bredda. R-A-H-T. A nuh so yuh spell. Sir, sir. Yeah. Alright. Alright, spell. Dis man a ask mi fi spell rat. And then, mi spell rat gi him. Now mi tell him fi spell right. And him cyaan spell right. So how yuh spell rat gi him? R-A-T. And how yuh spell it right? R-A-H-T. Hold on, what yuh seh? R-A-H-T, man. A so it spell. Stop talking, man. 'Cause look like yuh wrong. Man, how mi wrong? A so it spell. If yuh tell him seh fi spell rat, and him spell rat, and him use di R inna di rat already, how come yuh come a tek di R a use inna di right? A one R inna di alphabet, one. So yuh fi have, or yuh fi tek di R out, weh yuh get two R from? One inna it. Hey, yuh can spell it. Yuh can use R any amount. Yuh wrong. It cyaan one R, so it cyaan use no more than one R. I don't one R in pon di rat. It cyaan go no further, bredda. So no, no. A which school yuh go, man? Which school yuh go? A dat mi a seh. Hey, a bright school mi go inna, yuh cyaan tell mi nothing. Yo, mi a wonder which school dat di man deh go. Come like a back a school him stay every time him mother send him. A wah happen to dem Claffey dem, man? Weh dem come from? But a use R. R inna rat and R inna right. A weh dem get dis ting from? One R inna alphabet, bredda, one. Everybody know seh wi world know a one, a one. So there is no right fi exist.